Right. Here today we are going to learn a small sentence pattern. Small but very important. පොඩි sentence pattern එකක්. How to. මොකක්ද තියෙන්නේ? How to. How to plus the verb. How to කියන්නේ කොහොමද? කොහොමද මේ දේ කරන්නේ? How to කියලා verb එක දානවා. How to go, how to start, how to operate. What else? තව මොනවද කියන්න පුළුවන්? How to go, how to start, how to operate, how to cook, right? How to open ඕන එකක්. කියලා how to කියලා verb එක තව මට ඒ වගේ examples කීපයක් කියන්න. කොහොමද කරන්නේ කියලා. How to write ලියන්නේ කොහොමද? ආ? How to come එන්නේ කොහොමද? How to go යන්නේ කොහොමද? How to eat කන්නේ කොහොමද කියනවද? How to very good. How to deal නේ මට වනේ eat වගේ. හරි. How to deal එයත් එක්ක deal කරන්නේ ගනුදෙනු කරන්නේ කොහොමද? හරි. How to make හදන්නේ කොහොමද? How to operate ඒක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද? Right. How to repair repair කරන්නේ කොහොමද? How to download download කරන්නේ කොහොමද? How to upload upload කරන්නේ කොහොමද? ඔය වගේ ඕන තරම් දාන්න පුළුවන්. දාලා මේ line of dots means the rest of the sentence. මේකෙන් කියවෙන්නේ වාක්‍ය ඉතුරු ටික එහෙම දානවා. හරි. Now I have written the structure here. මම පොඩි structure එකක් හැදුවා. එතන තියෙන්නේ how to කියන එක. අර how to කියලා verb එක ඒ කෑල්ල එන්නේ. අර කෑල්ල තමයි ඔතන තියෙන්නේ. නේ? I don't know. දන්නවනේ? I don't know. මම දන්නේ නෑ. Do you know? Do you know? ඔයා දන්නවද? Can you please tell me? Can you please tell me? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද? නේ? Can you please tell me? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද? I'll tell you නේ? I will කියන එක මේ I'll tell you මං කියන්නම් මං ඔයාට කියන්නම් නේ? I don't know මං දන්නේ නෑ. Do you know? ඔයා දන්නවද? Can you please tell me? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද? I'll tell you මං ඔයාට කියන්නම්. අන්න. I don't know how to මං දන්නේ නෑ කොහොමද කරන්නේ කියලා. Do you know how to? ඔයා දන්නවද කොහොමද කරන්නේ කියලා? Can you please tell me how to? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද කොහොමද මේ දේ කරන්නේ කියලා? I'll tell you how to. මං ඔයාට කියන්නම් කොහොමද කරන්නේ කියලා. දැක්කද? පැටර්න් එක හදපු හැටි. මං මේ දාලා එකම එකතු කරලා තියෙන්නේ. ඒකෙන් එතනින් how to කියලා දානවා. අර අතනට verb එක දාලා හදනවා. අපි එක්සැම්පල් එකක් බලමු. අපි ගමු. දැන් මෙතන verb එක මෙතන ක්‍රියාපදේ verb කියන්නේ ක්‍රියාපදේනේ. Verb එකට මං දානවා operate. Operate. මොකද verb එක? Operate. මං දන්නේ නෑ මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා. Wait. I කියමු. මං දන්නේ නෑ මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා. I don't know how to operate this machine. Again. I don't know how to operate this machine. ඔයා දන්නවද මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා? Do you know how to operate this machine? මට කරුණාකරලා කියන්න පුළුවන්ද මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා? Can you please tell me operate this machine? හරි මං ඔයාලට කියන්නම් මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා. I'll tell you how to operate this machine. Okay, very easy, right? අන්න ඔය විදිහට වාක්‍ය වෙනතරම් හරිම දැන් now we are going to write some sentences. We are going to translate them sentences. Huh? Okay. Right. Now I have given some sentences. We are going to translate them using this sentence pattern. Read the first one, single sentence. මම දන්නේ නෑ මේ මැෂින් එක වැඩ කරන්නේ කොහොමද කියලා. අපි කලින් කිව්වේ මම දන්නේ නෑ මේ මැෂින් එක ඔපරේට් කරන්නේ කොහොමද කියලා. එතකොට කොහොමද කියන්නේ? I don't I don't know know how to operate this machine. I don't know how to operate this machine. I don't know how to operate this machine. Right? I don't know how to operate this machine. Number two. ඔයා දන්නවද කම්පියුටර් එකක් අලුත්වැඩියා කරන්නේ කොහොමද කියලා? Repair. ඔයා දන්නවද කම්පියුටර් එකක් repair කරන්නේ කොහොමද? Verb එක repair එතකොට. එතකොට Do you know how to repair a computer? Very good. Do you know how to repair a computer? Question mark. Do you know? We asking question. Not a question mark. Do you know how to repair a computer? ඔයා දන්නවද කම්පියුටර් එකක් හදන්නේ කොහොමද කියලා? repair කරන්නේ කොහොමද කියලා? Number 3. ඔයා දන්නවද පසන්ගේ ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? නෑ, දැන් පාරේ යද්දි අහනවා නවත්තලා, මේ අයියේ මේ ඔයා දන්නවද මේ පසන්ලා ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? එතකොට කොහොමද අහන්නේ? Do you Do know you know how to go go to to Pasan's Pasan's house? Do you know how to go to Pasan's house? ඔයා දන්නවද කියන්නේ do you know කොහොමද කියලා. මේ යන්නේ කොහොමද? එහෙනම් how to go. How to go to Pasan's house? Question mark, right? Do you know how to go to Pasan's house? ඔයා දන්නවද පසන්ලා ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? ඔයා දන්නවද නිමල්ලා ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? Do you know how to go to Nimal's house? ඕන නමක් දාලා හදන්න පුළුවන්. ඒක අහන්නේ එහෙමයි. Number 4. කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද සනුලගේ ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද සනුලගේ ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? එහෙනම් කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද? Can you please Can you tell please me tell me how to go to Sanula's house? How to go to Sanula's house, right? Can you please tell me? Can you please tell me how to go to Sanula's house? කරුණාකරලා මට කියන්න පුළුවන්ද සනුලගේ ගෙදරට යන්නේ කොහොමද කියලා? ඕන කෙනෙක් ඕන නමක් දාලා හදන්න පුළුවන් ඒකට. 5. ඔයා දන්නවද කිරි තොපි හදන්නේ කොහොමද කියලා? ආ. ඔයා දන්නවද මිල්ක් කොෆි හදන්නේ කොහොමද කියලා? verb එක make. එතකොට Do you know how to make a kiri toffee? ඈ කිරි toffee? Do you know how to make milk toffee? Right. Milk toffee. හරිද? How to make milk toffee, right? ඔයා දන්නවද? Do you know කොහොමද කියලා? How to make milk toffee කොහොමද හදන්නේ කියලා? Next one. මට කරුණාකරලා කියන්න පුළුවන්ද ෆොටෝ කොපි එකක් ගන්නෙ කොහොමද කියලා? ගන්නට එතන උනා take a verb එක take a photocopy නම් මට කරුණාකරලා කියනවද? Can you Can you please please tell tell me how to take a photocopy? How to take a photocopy? Right. Can you please tell me how to take a photocopy? Last one. මම ඔයාට කියන්නම් YouTube එකට වීඩියෝ එකක් අප්ලෝඩ් කරන්නේ කොහොමද කියලා. මම ඔයාට කියන්නම් YouTube එකට වීඩියෝ එක අප්ලෝඩ් කරන්නේ කොහොමද කියලා. එහෙනම් මං ඔයාට කියන්නම්. I'll tell I'll you tell you how to upload a video to YouTube. To Upload a YouTube. video to YouTube. Right. Right. I'll tell you how to upload a video to YouTube. Right. This is how this pattern, how to is used. Right. Very easy but important. You can use it in your day-to-day English, day-to-day life.